Í dag ætla ég að nýta flugu sem var til fyrir cirka 2 árum síðan, ef ég man rétt. Hún eftir einn af mínum uppáhalds íslensku flugunýturum, Sigurð Kristjánsson. En ég hef áður nýtt flugur eftir Sigga hérna á YouTube og mæli eindregið með þeim. Þessi fluga heitir því skemmtilega nafni ASB Buzzer. ASB Buzzer. En nafnið tilkomið vegna þess að búkefnið í þessari flugu úr svokölluðum ASB poka eða anti-static bag heitir þetta, en þetta pokin sem að íhlutir í tölvur eru gjarnan geymdir í og ASB stendur fyrir anti-static bag. Þetta efni gefur svolítið skemmtilega áferð á búkinn og í rauninni hægt að ráða því hvaða lit maður hefur undir honum. Ef maður hefur til dæmis ljósanþráð þá verður pokinn örlítið ljósari eða búkurinn þar sem hann svona hálf gegnsær. En ég ætla að nota svartan þráð í dag, en krókurinn sem ég notaði frá Arex og heitir F2-540. Þetta gröbberkrókur, sterkur og góður. Nú eins og ég segi, svartur þráður og byrja að festa hann niður. Nú vöfin í þessa flugu, uppalega nýtti Siggi þessa flugu þannig að hann tók eina fesantailfön og vafði henni fram. Ég notaði hana semst í vöf. Það hefur eitthvað breyst svona síðan þá. Svartur þráður hefur verið notaður. Í dag ætla ég að nota efni frá Vivus sem heitir Body Quill. Þetta skemmtilegt efni. Hægt að nota í búkefni og í vöf eins og ég ætla að gera í dag. Ég klippi nokkra sentimetra af. Og þetta buzzer sem svona eins konar mýflugu búba og þessi krókur sem ég að hnýta á hann 12 og það má sjálfsögðu hnýta þessi flugu minni, en þessi stærð hefur verið að gefa ágætlega. Og þá það búkefnið. Ég búinn að klippa smá ræmu af pokanum niður. Svona. Og þegar ég vef efninu fram þá nota ég fjaðurklemmu. Þetta dálítið sleift þetta efni. Maður vill missa það, sem ágætt að vera bara dálítið öruggur. Festi það niður. Svona. Nú áður en ég vef bodyquillinu fram, þarf að geta setja smá UV-resin á búkinn. Það ekki nauðsynlegt, en hjálpa til við að styrkja fluguna örlítið. Þetta UV-resin sem ég með núna fremur þunnt. Örlítinn dropa á allar hliðar.
Svona. Nú, tálknin í ASB buzzer, það er að segja hvíti brúskurinn sem kemur hérna fremst, hann úr efni sem ég hef reyndar ekki séð hérna heima. Það heitir Lite-Brite og þetta í rauninni dubb og næði sjáu það þokkalega. En ég mun setja link í lýsingun á myndbandinu hvar ég getið orðið ykkur út þetta efni, en ef að það er ekki til eða þið viljið ekki nota, þá er í fínu lagi að nota einhvers konar hvítt efni, hvítt parapóst efni, hvítt floss, marabú jafnvel. Það í fínu lagi. Það svona eins konar UV virkni í þessu efni, svo bara spurning hvort að það sé eitthvað lykilatriði. Byggjum upp smá haus. Svona. Nú, vængstubbarnir, þeir eru úr Goose Biots eða stíffönum af gæs. Það þetta hérna efni. Ég með Hot Orange. Það ekki nauðsynlegt að það sé einhvers konar UV og eins og ég segi með þetta hérna, ég ekkert viss að það sé einhver lykilatriði. Festið það niður. Byggjum upp smá haus. Og hnýtum hnútinn. Nú eins og ég segi þá hef ég hnýtt aðrar flugur eftir Sigga og meðal annars að finna breiðuna hérna á YouTube sem ég hnýtti og þetta kombo, breiðan og ASB buzzer, það óhætt að mæla með því. Vængstubbarnir eiga að vera mjög stuttir. Svona, að síðustu þá klárum við fluguna með smá UV og nú ég með, áðan var ég með þunnt og nú ég með örlítið þykkara. Smá dropa fremst á nálina, hana nú, þetta slapp.
Svona. Þessi fluga er kjörin allstaðar þar sem að fiskur að taka í yfirborðinu eða rétt undir yfirborðinu. Gerði ævintýralega góða veiði í Hlíðavatni í Selvogi og í rauninni vert að prófa hana allstaðar þar sem að silungur er við yfirborðið. En ASB Buzzer eftir Sigurð Kristjánsson, klár og tilbúin í bóksið. Takk fyrir mig.